ХӀинца вай дуьххьара гинчу санна вовшашка гича хазахеташ делор ду вай. Марша догӀийла шу массо а. Суьйре дика йойла шу. Куьйгаш тухучарна Дела реза хуьлда, ца тоьхначарна шайна эхь ду шуна. Оха хала атта сатоха ду шуна. Марша, буьйса яа элира бах, оха хала атта сатоха дара. Хьайна эхь ду кхунна сел шийла хуьлийла аьлла. Цуьнан дайна, аша куьйгаш тоьхча, оха бинчу бах мах хадош тхуна хазахетар ду, Дела реза хуьлда. Шу настроение хьала йоккхуш, шу дог айдеш, шу самукъа дохуш, Дала мукъ лахь, суьйре цхьа хаза дӀахьур ю-кх вай. Зударий йохучохь дукхах бу божарел, цундела шуьга къаьсттина цхьа кхайкхам бу сан, Делан дуьхьа меца ма Ӏелаш. ТӀаккха куьйгаш тоха гӀерташ яра хьо? Тоха, тоха, хӀумма дац, давай. Дела реза хуьлда. ХӀара ша болу, хӀара хьеший вовшахтоьхнарг, хӀара суьйре вовшахтоьхнарг ю массарна а махкахь йовзуш, езаш йолу йишлакхархо Румиса Никаева. ТӀаккха хӀинца дош цуьнга луш, и сцени тӀе хьакхойкхур ю-кх вай. Суьйре дика йойла массеран а. Ша дерш марша догӀийла шу, могуш лелийла шу, маьрша лелийла шу, везан Дела. Суна шу шадерш кху чохь хьагуш, Ӏаламат чӀогӀа хазахетар, хазахетар дахьа меттиг боцуш. Практически всех в лицо, я всех вас знаю. Юха тӀаккха марша даьхкина хуьлда шу. Цхьа жима хӀара программа хьаеларна а, хӀара начало хьаеларна а бехк ца боккхуш хила дика дуй? ОьгӀаз ца дахана шу? Ца дахана, даха йиш ма яц, со шуна а, шу суна а. Дала могуш леладой. А щас мы начнём дуьххьара эшар. Дуьххьара айса локхун йолу эшар вай дайшна а, наношна а леррина хилийта лаам бу сан, иштта лаам шу а хир бара аьлла хета суна. Бакъ дуй и? ТӀаккха куьйгаш тохийша. Хир дуй те дуьнен чохь хӀумма а ден-ненан мехах? Царех дӀахаьддехь эрна ду ирсан некъ лехар. Уьш мел бу дуьненан бахамаш сайн долахь хета. Уьш боцуш сайн дахар дуьстича дагах цӀе лета. Ойланехь шу амат ас дашо шекъанца дуьллу. Шу меха доккхачу дуьнен чохь ца хеташ цхьа. Синкаттам совбаьлла сан кийрахь жима дог Ӏуьллу. Кхоьру и шу йовхо кхачийна дожарна ша. Синкаттам совбаьлла сан кийрахь жима дог Ӏуьллу. Кхоьру и шу йовхо кхачийна дожарна ша. Наб йоцуш, тем боцуш буьйсанаш аша хийла лайна. Аганан иллешца, эшаршца со мара къуьйлуш. Халонаш лайна аша, атта некъ ца лоькхуш шайна. Со ирсе хилийта даьхна шу къахьалла муьйлуш. Сан дегахь тешар стоьмаш, сан хьоме да-нана. Сан яхар эрна ца хилийта шу дахалаш. Ас Деле доьху шу доӀанехь массо а ханна. Доьху хьоьга, я АллахӀ, со царех ма яккхалахь. Ас Деле доьху шу доӀанехь массо а ханна. Доьху хьоьга, я АллахӀ, со царех ма яккхалахь. Мел дукха хир дара дех-ненах лаьцнарг дийца. Ден-ненан дегнаш ду дӀаийна доьзалан цийца. Беха уьш дуьнен чохь даима вай Деле доьхуш. Дуьненан самукъа доьзалан бӀаьргаш чохь лоьхуш. Доьзало дог хьаьшна да-нана хуьлуш ду гӀийла. Иштачу доьзалан эхартахь хӀусам ю шийла. Йайша доггаха ден-ненан дахаран гӀолла. КъинтӀера бахарца даггара уьш мара къовлуш. Йайша доггаха ден-ненан дахаран гӀолла. КъинтӀера бахарца даггара уьш мара къовлуш. КъинтӀера бахарца даггара уьш мара къовлуш. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Ахьа некъаш дукха дина, бӀаьраса гӀелделлахьа, дахаро ца темаш бина, худа бина кийрахьа. Доьху хьоьга, хьоме нана, догӀа хьан сада гела. Соьха къаста сиха ма лохьа, бух тоха хьан цамгарна. Хала хир ду хьоьха яьлла кху дуьнен чохь некъаш дан. Йоккхийла со везачу Дала, Ӏожаллица хьоьл хьалха. Дуьненалла синтем хуьлу, нана могуш карийча, берриг бахам долахь хуьлу, къевлин мара йоьллича. Нана, нана, сан синкъерам, сан кийрара мерза са. Хьох яларна болу кхерам, заманца сов буьйлу сан. Ховха кӀеда эхна азхьа, сан лерехь ду даима. Хиларах со генахь гергахь, хаалуш ю йовхо хьан. СадаӀахьа, йина нана, паргӀат волуш хьайсина. Оьмар яхъеш АллахӀ Дала, яха йойла сакъина. ТӀулгашна мотт Ӏамахьара, бисчу Деле хьо еха. Ламхи хилла башахьара, яккхарца хьо балеха. Буьйсанна малх кхетахьара, шен зӀаьнашца хьан дуьхьа. ХӀумма а дац сан кху дуьнен чохь. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Тхан хьоме наной. Оцу везачу Дала деза кхоьллина наной, тхуна деза кхоьллина наной. Дала дуккха даха дойла шу, везан Дела. Шу вон ма гойла шу долчарна, тхуна вон ма гойла шу, везан Дела. Дала маьрша даха дойла шу хӀокху чохь, хӀокху дуьненна меха йолу. ХӀокху дуьненна, хӀокху доккхачу дуьненна меха йолу сан нана а ю. Сан шолгӀа нана а ю. Шу а марша даьхкина хуьйла, Дала могуш-маьрша леладойла шу, везан Дела. Дала шу вон ма гойтийла тхуна. Ма хир дара адам бовше тешна, къинтӀера а даьлла даха хиъча. Цхьа а боцуш кхечунал а эшна, цхьана шуьнехь кхача баа лиъча. Бовшашна цхьа боьсса орцах довлуш, белхех доьлхуш вовше гӀо деш хилча. Ма хир дара кевнаш дӀа ца къовлуш, хьалха санна мерза дехаш хилча. Бовшашна цхьа боьсса орцах довлуш, белхех доьлхуш вовше гӀо деш хилча. Ма хир дара кевнаш дӀа ца къовлуш, хьалха санна мерза дехаш хилча. Ма хир дара вовше марзо лоьхуш, шовдан йистехь безам лаха хиъча. Некъа вогӀург са дӀа Ӏачу воьхуш, гергарлонаш карладаха хиъча. Ма хир дара къемиска ца бохуш, цхьатерра вай вовше лерам хилча. Ас со бохург хьалха а ца дохуш, пхьоьгӀанахь къамелаш оьзда гича. Ма хир дара къемиска ца бохуш, цхьатерра вай вовше лерам хилча. Ас со бохург хьалха а ца дохуш, пхьоьгӀанахь къамелаш оьзда гича. Ма хир дара вешан дика Ӏамош, хӀора кертахь гӀиллакх дуьйцуш хезча. Ма хир дара йоцуш хьагӀ я гамо, даха лууш вовше вай дог лезча. Ма хир дара кху дуьненан хазна, цӀеначу дегнашца йовза лиъча. Сингаттамах дуьзна долу дахар, туьйранах тардина даха хиъча. Ма хир дара кху дуьненан хазна, цӀеначу дегнашца йовза лиъча. Сингаттамах дуьзна долу дахар, туьйранах тардина даха хиъча. Ма хир дара кху дуьненан хазна, цӀеначу дегнашца йовза лиъча. Сингаттамах дуьзна долу дахар, туьйранах тардина даха хиъча. Ма хир дара кху дуьненан хазна, цӀеначу дегнашца йовза лиъча. Сингаттамах дуьзна долу дахар, туьйранах тардина даха хиъча. Сингаттамах дуьзна долу дахар, туьйранах тардина даха хиъча. Баркалла. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла шу.